Tabung no shoot pie drop. Oh, engkau 3x challenge, 3x noodle challenge ni shoot pie drop. Engke tabuk jeng pat mamu songlai sini. Engke 30k family ingman bo jeng kenai kisah tini chicken mui songlai tok bahan songlai nai. Cikun dia celebrate khalai sini ta. Engke tabuk jeng mamu songlai lai sini. Nai di. Omong engke shoot pie om te hai obasta. Gayang ko kay iko background tabok jeng mangu songi lagi na chalo akhon koloma hamiyo kuna hadi tini ang horni simsi vlog start khaisio a shoot 3x ni a shoot khaibe mani ya golo kan ang vlog start khaina ni nung tong ha pena o vlog ang tinin pai riya khana spai nai khana phungai pai nai engke ang tabuk tohan no hontali dong sudang puila sonna hangke sutui som ruinai hontaliwo tamni male o tohan ni bahai kisa tamnen manam hai kre da morok kisa thangnani bagai ang amdeke khlai songutang ang khamteke hangke ani muirok mumbai kha tabuk jeng mai cha sinai hangke tinin oblog na angoron mathak sinai ang khana phunggo taisa nukja phirane hangke tinin bagai hangke jotona no hor kaham. Hello, good morning. Pungkaham jotono tini ang kisa phatar nongkhorjak angko thangtongo takar jolawa kisa kam nangai kisa samung nangai thangtongo jaldi aw phaji dadi petom nungma phaya ayango kisa thangnai hingke ani manai butongo logiwa 3x noodle challenge khaipro tongnai amanai bono kai jeng tabuk takar jolawo thangrani tui kranang tomasawa taka wati phainai tui lomai thanga hei kotal taklai tal ni recipe khayuna ni tal kalai khanga sida oro kabama pungui tong pukhirewo nge jeng tabuk thangai tongo I khumtu bu bar naithok auto ma nasingnai auto ini satung mutung ya abon bagai tongthubi tongo kolom ya hingke sarigo hingke photoshoot khainai auto nasing ma tonglai auto yang te auto phainai jeng yang thanai jeng yang ma thanai ang ani manai songai ma lai kha borok ani subscriber no hingke borok ana sini wei ko borok salai kha nani mung sade ani mung kheruma de barma ani ka suari ke barma borok vaccine nanan phayo hingke norok bo asui hake nai tongni vaccine nai bai de jotono vaccine nanan phaibayo hingkai tabuk angoroni jompui jola bazar thanai hingka aro thangi ma lai ane jompui jola thana mase curfew rejak pu 12 jara buhun sim 12 jara ang thanga sai sim maya ang ngai ma thanglia daung na was ma phirok siwana oro passenger se phaya ko auto wa chung auto kalaja orom par ta tamane angkai nogo thangai malayan angke takar jala malaya sini chomuni bazar na chomuni bazar oro bokusu bazar asuk bayu lama botok kenci bai arau kenci bai krek kerau sak bai lai kha nogo soya ko lama ko ingke jombrio thana mani mathang liya taung nogo thangi nei tukui mosui mai chau thugal nai hingke aboni pore sarigo hangke photoshoot khainai hingke sarigo malai suan tamo ngiya kam
Pada. Barutan simi curfew start dong. Baru kakak ba? Kakak, hindi ani bula punca ba ini haing thang ba kya? Aloe vera bo. Agui ang yang sejuta tonan bale yang ba. Tabung no thoi ba sa drop. Karen sikere sapung. Tum phula suka. Tabuk tinta baji aku 2:30 rong na. Angke sa no jani sengka pe tum bo sida bono sengma khana oi sang bo si sa sab jani phai no no gya. Angke tabuk photoshoot khana hinmani khlai da mano saime aku satung tung ya mani tungui sirikha belai kano satung kutung tei se karen kurei tam janen kha omtimang tong yang jong bujo lao karen mang thang tong wa kai sukka wate bo phaya no bar bo phaya to phon karen mas ma thanai kai jabo khangrok sugana lo khaimang khewa khayana blog mobile ba battery asak kurei hinke ang no tamsak asak photoshoot khaina ni bagai saka ang no saik narwane ang dress katal rok paya baloka hinke tei tabuk o curfew rok burma ni bagai ang online rogo pai simalia tamni himalaya ani yang jompoi jolawo deliver ria only e-card rok simisi phayo hunkai ang abono ang online shopping khaije gya balok tongkha baksa cancel rok ngi thangwa bon bagai hanke waisa ke ang Instagram nai tongkha dress rok namani amse kaisa angko Tripurani no abo aro naithok dress rok mano abo kaisa brand ta Tripurani no abo aboni mung kha aboni Instagram ni page ni bumung kha Serin nai ango screen or read one no rok nai di hangke angaro dress rok nai mani naithok nugu hangke abono ang je naithok jangmani angaro order ri rekha hangke pu phaikya hangke abono ang belai khen naithok jakha anga top no abori gnai rok bai belai khen naithok nai belai khen khapi nai hangkai ang tini abono rignai bai no kanai photoshoot khaina hin tongo buri rok bulana photoshoot rok khaina ni belai khen chaja go aboni bagai hingke ang no rong no funuga na kisa abo iko or dress ang kan kha hingke nugnai no rok ang obono kanai funungnai no rok no hingke obono ang belai kheno naithok jakhate ribo asike comfortable asike kanthogo norok bo kan kha hingke saimanai ori busuke soft hingke busuke kanai aram nang norok saimanai hingke abono check khainai di petom sungka hingke abono ai petom iko oro bongni brand ni bumungbo kahama ke swijak Serin nai norok Instagramo check khainai di Serin nai search khai haikeno mani thangana hingke norok check khainai di Instagramo Serin nai page ni bumung hingke aro thangine norok je naithok jangmani abono choose khainai bono message khaidi ang omo naithok jaka obona na muchungo nai message khaidi hingke bo reply ri wane hingke afru price rok sawane hingke omtike no order ri nai mano hingke ang tabuk hingke tabuk sarigo ang photoshoot khaisinai or dress bai norok naithok jaka hingke ang saimano norok naithok jangnai abo because ang belai keno naithok jaka dress no hingke norok nugano hingke naitongnan blog no chaya sak so ang reading paikha kisa makeup rok khaikya ang asa khaina rok ringya makeup hingke iko bono top white color ni ang market naithok jakhobo hingke bini logio ang rignai kannai obo ongkha
Obongkha ani Ama Ni Rignai ang Belai naithojago agi botong puru ang amano sao ang orignai market naithojago obole ang nunanai hininai hingke bona dihni sao gawan bagi ang obono narakha hingke ang noronglo top by orignai no kanai funungnai hingke norok please comment khai shadi ang ani Ama Ni Rignai by ang bomte hai ngai tong moda mochang please comment khai shadi hingke ang ta orignai no kangrana do kanina ka ang rignai samia odd dress by match the khaitong but ang rignai no ke belai ken hamjago because mo ani Ama Ni Rignai hengke ang tawok photoshoot khaigena ma kolom suka awan manai takon phayako ang seng sik photoshoot khaima tong sidai ang te nasing malia because nokha belai ken naithokjak nai din ari nokha naithongmani hengke iko tripod no tripod phunuk di ni sao tabuk phunuk siwana ang tripod no iko tripod tabuk ang or mobile be rawi nai shoot khaisi nai photoshoot or no paikya hangke tini ni blog bang or mathak sinai hangke ang haino haite se kivil thaipinai nong ni bagi katal video tu roi hangke tinin jorati asuk nong sinai hangke norok sungo ani bukhanai ro da raja khnainai yes ang bukhanai raja kha ani bukhanai tolawo kisapano tamhinai tolawo buchugo kisi jas tongsu gaban bagai raisika tau raman bagai bukhanai kisa healthy haing toka hangkai apano raisi ja kang bukhanai hangkai panan bukhanai datin no logo tei bukhanai bo belai kebang bas kanggo baksa ka sau nang bukhanai nokol da thup nai hangkai bukhanai nokol thup ya asol no animo hangke tinin jorate asung nong siteng jotono na hambai tei khulumka